Roberlin Ramelau fulan haat ona la hala'o operasaun no situasaun ne'e hamosu lamentasaun husi públiku. Komunidade no atuál vise-reitór terseiru Universidade Dili, Hugo Lourenço da Costa, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista Timor Post, tersa-feira semana ne'e iha Portu Dili. Tuir Hugo, problema ró ne'e opsaun Estadu nian ne'ebé fornese no fasilita pasajeiru sira husi Dili ba RAEOA, nune'e mós Dili ba Ataúro, ne'ebé governu tenke buka solusaun oinsá maka atu ró ne'e bele funsiona hikas tula pasajeiru sira. Maibé nia parte mós rekoñese, Roberlin Ramelau ne'e mais modernu, mas rekursu umanu ne'ebé atu halo operasaun ba ró refere mak sei sai kestaun. Ró osan Estadu nian, ne'ebé maka atu fornese, fasilita ita-nia pasajeirus ne'e, ambenu sira no mós Oekusi. Maibé ita-nia problema maka ita ró ne'e mais moderna. Ita-nia rekursus umanus atu, osan atu halo operasionais ba ró ne'e mak iha problema uitoan. Ne'e primeiru. Segundu, koñesimentus tanba ró ne'e fornese husi governu Xina, ne'e. Mai ho ninia saida ekipamentus operasionais ne'ebé mais modernu. I depois, iha Timor ainda maka antes ne'e lori. Maibé tanba iha intervensaun polítika iha governu anteriór, entaun hasai timoroan ne'e. Ita hatene katak timoroan ida antes lori ró ne'e, kapitaun ne'e, iha esperiénsia kleur tebetebes, iha kuaze tinan 10 lori ró iha estranjeirus. Nia, ha'u koñese pesoalmente, koñese di'ak, naran Maurício. Nia lori ró tanke. Ró tanker ne'e, kapal tanker. Maibé tanba, depois de servisu tiha ne'e, tanba iha dezentendimentu ita, entaun, no fim, ita la uza, ne'e. Ne'e mak problema. Iha intervensaun polítika, entaun hasai tiha. I depois, fó ba ema ne'ebé maka la hasai kursu lori ró. Ema atu lori ró ne'e, nia tenke eskola kursu la'ós ba formasaun de'it. Maibé nia eskola tenke ser, pelumenus, muallim satu, muallim dua, ou kapitaun. Mak tuir ha'u ne'e bele lori. Aí ema tuir kursu hetan de'it sertifikadu, bele lori ró. Ne'e mak foin akontese iha Timor, ne'e. Espera katak ba oin, governu, nonu governu presiza hadi'a fila fali, haree fila fali para atu bele, tanba hodi ró ne'e mós xoke dala hira. Tanba ita-nia rekursus umanus atu manda ró de'it mós la iha. Tanba polítika domina liu. Ita espera katak ba oin labele mosu situasaun, sin. Sin, tanba funsionáriu iha laran mós agora ró la halo operasaun, maibé sira simu be saláriu nafatin. Oinsá akadémiku nia haree kona-ba ida-ne'e? Sin, ne'e fila ba kompeténsia ministériu ne'e, sin, sira mak hatene. Karik sira halo servisu ruma kona-ba atu halo hamoos ka, kontrola karik ne'e, internamente ministériu mak hatene, sin. Maibé ne'e husi ministériu anteriór kala, agora mai governu foun, governu foun, o ministru ba haree ida-ne'e, sin, ne'e kompeténsia ministru, sin. Sin, mensajen ba governu. Agora, ha'u fiar katak governu ida-ne'e sei di'ak, susesu. Importante maka tau ema profisionais atu servisu. Uza ema profisionál, sin. Ne'ebé maka la iha motivasaun polítika. Ha'u fiar katak ba nonu governu sei la'o di'ak, duni lideransa mós. Espera katak governasaun ne'e la'o to'o susesu. Hadi'a buat irregularidade sira ne'ebé mosu hadi'a. Sin. Ida-ne'e mak. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.